Mae'n fanteision amlwg mewn storo dros yr hydref a'r gia, llysiau a ffrwythau i chi wedi tyfu yn yr ardd. Fedrwch chi arbed arian wrth gwrs, ond hefyd mae'r cyfleistra o fod â stor o gynnyrch wrth law unrhyw adeg o'r dydd. Ond ogystal mae'r sicrwydd o wybod bod beth i chi wedi tyfu ddim yn cynnwys gwenwynau, achos i chi'n gwybod beth sydd wedi a ddim wedi cael ei ddefnyddio i hybu tyfiant ac i warchod rhag clefydau a gelynion. Heddiw i am ddelio gyda stor o fale a gellug. Y cam cynta, holl bwysig, yw edrych yn ofalus iawn ar wyneb bob un. Os newch chi ganfod unrhyw nam, fel tyllau, craciau neu clisiau, unrhyw le ar y wyneb, bitwch y ffrwyth hynny yn weddol syth, achos na nhw ddim cadw mewn stor yn hir cyn pydru'n llwyr. Os gyda chi nifer weddol fach o fale, mae'n bosib i storo nhw mewn un haenen, o fewn bag plastig, gyda thychau wedi wneud ar ei hyd, ac yna phlygu pen y bag drosodd fel hyn. Newch yn siwr bod y fale ddim yn cyffwrdd â'i gilydd, lle bod unrhyw bydredd fydde'n datblygu mewn un yn lledu i'r rhai cyfagos. Os oes da chi dreu cardfwrdd oedd yn dyla wyau, wel dyma'r ffordd gorau i gadw'r fale ar wahân. Mae bag plastig yn cadw'r aer yn llaeth o gwmpas y fale, lle bod nhw'n colli dŵr, crebachu a mynd yn gwsg, tra bod y tyllau yn sicrhau cylchrediad o aer rhwng y fale i leihau digwyddiadau o bydredd. Yna cadwch nhw mewn lle tywyll, llaeth, o'r iawn. Y tymheredd delfrydol yw rhwng 1 a 5 gradd cynradd, felly shed neu garej, neu o dan y gwely mewn ystafell sbar, tra bod e ddim yn cael ei resogi. Os oes llawer o fale ydych chi, fe'ch storo nhw mewn 2 haenen, o fewn bocs pren neu plastig fel rhain, i gael arfer lle. Gofalwch bod ochrau cynhwysydd yn ddigon agored i adael aer i gylchredeg drwyddo, a tro yma rwymwch bob afal mewn darn o bapur, lle bod nhw'n cyffwrdd â'i gilydd. Yn y modd yna, fedrwch chi roi ragor o fale mewn ail haenen ar ben y cyntaf. Mae'r papur hefyd yn helpu gadw'r fale yn llaeth. Mae papur newydd neu papur gwrth-sam yn gweithio'n dda. Yna mae angen cyfnod o storo nhw mewn tymheredd o'r i aeddfedu'n iawn. Yn ddelfrydol rhwng 2 a 6 wythnos yn waelod yr oergell, os oes lle yna, gan ddod mas a pheth ar y tro fel mae angen nhw arnoch chi i aeddfedu yn ymheredd y gegin, dros rhyw 5 i 7 diwrnod ar gyfer talent. Ond mae'n werth gwybod y mwyaf hir mae'r gellug wedi cael ei storo yn yr oergell, a mwyaf cyflym na nhw aeddfedu unwaith maen nhw wedi cael eu tynnu mas. Yn y modd yna, neith gellug barhau lan i 2 fis, ac yn achos fale tymor hwyr, fel Cox's Orange Pippin, wel neith rhain storo drwy Ionawr a mewn i Chwefror. Tip ychwanegol. Bitwch y fale mawr gyntaf, achos mae rhai bach yn cadw yn hirach. Diolch chi da.